Que las pruebas en el último tramo de la línea de alta velocidad llevan un ritmo diferente del que siguieron entre Zamora y Pedralba se va a hacer evidente a lo largo del mes de febrero, cuando se estén realizando simultáneamente evaluaciones sobre la línea que en el tramo precedente requirieron más de 6 meses, de cargas sobre viaductos, auscultaciones de vía y catenaria y las pruebas de campo en señalización y en comunicaciones. A día de hoy están realizándose las pruebas de carga en pequeños viaductos y pasos subterráneos entre Meamán y Ponteambía y Meamán y Taboadela. Al mismo tiempo y con la línea eléctrica en tensión se están realizando las pruebas de campo de equipos de señalización y comunicaciones, una tarea que comenzó el pasado mes de diciembre. Además de los trenes de carga, en febrero se incorporará el primer tren auscultador, un vehículo que realizará la auscultación geométrica para comprobar la idoneidad de los diferentes parámetros de vía como la nivelación, alineación, anchos, peraltes y alabeos. 2 semanas después, a mediados del mes de febrero, están previstas las circulaciones con el primer tren laboratorio, el conocido como tren BT. Se trata de un automotor diésel fabricado por Talgo a finales del siglo pasado, que es capaz de circular por líneas tanto de ancho estándar como ibérico a velocidades de hasta 200 km por hora. A bordo lleva un sofisticado sistema de sensores y elementos de análisis que le permiten realizar auscultaciones tanto geométricas como dinámicas, de vía y catenaria, y realizar sus ensayos con distintas velocidades hasta 200 km por hora. El último tramo en el que se realizarán las pruebas de carga será en el del corredor de ancho mixto entre Taboadela y Estación de Ourense, tanto en los pasos subterráneos como en el viaducto sobre el Miño, en los que, si bien ya tienen las pruebas de carga sobradamente realizadas, llevan en servicio desde 1957, hay que hacer nuevamente verificaciones con trenes de ancho estándar, utilizando el tercer carril que le fue implantado a lo largo de los 2 últimos años.